ามาสู่ในช่วงที่3ของรายการนะคะเป็นไงบ้างคะในช่วงของ One Day with KK สนุกสนานมากเลยนะคะใช่ค่ะวันนี้ได้ดู KK ลำแก้บนจำได้ตอนที่ไปดูนะท่านผู้ชมชาวบ้านแตกตื่นขำมากคือทุกคนงงไอ้ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรทำได้ทุกอย่างใช่ค่ะชกมวยก็ตลกเป็นผู้หญิงที่ยังคงคอนเซปต์ของความฮานะจนบางคนถามว่าKKนี่เขาเป็นกระเทยหรือเปล่าคะบอกจริงๆไม่ใช่นะหรือใช่ไม่ใช่เล่นมาแล้วล้อเล่นนะKK ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ซ่าแล้วก็เต็มที่จริงๆกันเล่นๆนะคะช่วงนี้กลับมาในช่วงของ Health and Beauty Tip นะคะแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของความสวยความงามอย่างเดียวใช่ไหมคะพี่แก้วใช่ค่ะเรามาพูดถึงชีวิตของบุคคลที่น่าสนใจมากคนหนึ่งนะคะเป็นอาร์ติสต์ที่มีชื่อเสียงที่ต่างประเทศนะคะแต่ว่าเป็นไงมาหลงรักเมืองไทยในที่สุดแล้วก็ตัดสินใจที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็เรามีโอกาสได้เชิญรับเกียรตินะคะจากคุณริชาร์ดวิลสันนะคะเป็นถึง Creative Director Designer แล้วก็ Film Director ด้วยนะคะตำแหน่งพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะมิสเตอร์ริชาร์ดวิลสันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะริชาร์ดพูดไทยได้ใช่ไหมคะพูดไทยได้รู้ป่านะครับเห็นคุณริชาร์ดเตรียมจะทักทายแฟนๆ Wonderful Life ไว้นี่คะ So hello สวัสดีครับผมรู้สึกยินดีครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาในรายการ Wonderful Life ผมคิดว่าทุกท่านเข้าใจที่ผมต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับไม่เร็ว Speak in English เตรียมมาเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะน่ารักมากเลยโอ้ขอบคุณน้องที่ชูป้ายให้นะคะโอเคเรามาเข้าคำถามกันเลยดีกว่าพี่ก้าว I know that you have many profile and background maybe can you please tell us about your detail first That's interesting. I'm very lucky that I'm able to do the things that I love to do, but I've had to work very, very hard and be very proactive and very professional about my approach so that I can continue to do the things that I really love to do, which is to create and to make my life and other people's lives better, whether it be through creativity or whether it be through health or through helping to inspire or to educate people. I think that's where I enjoy my life to help make other people have a wonderful life too. โอเค nice ค่ะคุณริชาร์ดก็คงจะพูดถึงในเรื่องของความรู้สึกดีๆในการที่ได้มีโอกาสมาเมืองไทยนะคะมาให้ความรู้ในเรื่องของผู้คนในเรื่องของการสร้างความคิดสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาในรูปแบบของกลุ่มคนในอาชีพของคนไทยนะคะเขาได้แบ่งปันแล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆเพื่อยกระดับเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็เผยแพร่ในเทคนิคแล้วก็วิชาความรู้ของเขาให้กับเมืองไทยแล้วเขาก็มีความสุขที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ค่ะ How long you stay in Thailand? I came to Bangkok in 1987 and I came on work experience to work for a big so I've been here 26 years Wow yes. So you can speak Thai ได้แล้วพูดไทยได้แล้วพูดภาษาอังกฤษดีกว่าแน่นอน so ฟังเข้าใจก็อยู่มาประมาณ20กี่ปีนะคะประมาณ20 ปี18 ปีประมาณ26 ปีอยู่ที่ประเทศไทยทำไมถึงรักเมืองไทยอะคะ Oh I love ประเทศไทย Yes I'm here I'm here because I'm having a wonderful life here and not just the TV program but here in Thailand but I came in 1987 on work experience for a big international advertising agency and I just fell in love with the place. You know, I came for 2 weeks and I worked very hard and I was the only Falang in 100 Thai staff. And I didn't really know what was going on most of the time, but everyone was so nice and friendly and viproy and polite and I just felt that I liked the weather, I liked the food, I loved the smiles from people. I like the fact that people are not carrying around a lot of what we say emotional baggage. So people are kind of free of troubles so that they can smile and they can go about their daily life with a you know and there was something very special about that ก็คุณริชาร์ดก็บอกว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่มาประมาณ20 ปีแล้วทำงานบริษัทโฆษณานะคะแล้วก็ชอบเมืองไทยชอบอากาศชอบนิสัยคนไทยที่เป็นคนง่ายๆยิ้มง่ายแล้วก็ไม่เรื่องมากแล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยเป็นคนที่แบบง่ายๆทำไมเขาก็เลยถึงได้อยู่
เมืองไทยนางงาม But in my heart, I really just wanted to make films. I didn't really want to be doing. I'd been doing so much print advertising before, and my background was in design. Although I always wanted to make films, so that was one of the reasons I came to Can Thailand. I ask what company you work? I worked originally for DMB&B Advertising, and I was with them. They were the people who brought me over. I used to work at Leo Burnett. Oh, did you? Okay, yeah. so yes. So we work in the same career. Absolutely. ก็คือเคยทำงานบริษัทโฆษณาเหมือนกันนะคะก็เลยพอจะแบบรู้เรื่องแต่ว่าเขามีใจรักทางด้านภาพยนตร์ก็เลยอยากจะเปลี่ยนแนวมาทำทางด้านภาพยนตร์มากกว่า But because I really wanted to pursue making my own films rather than working on print advertising, but as a creative director, you've got to do all of that, of course. So I actually resigned from the company and I went to work for Siam Studios and also for another company which was called AV Touch in its day, and I was doing freelance television commercials, and so I made a very controversial film for. It was for Lervia, which was a body powder, Bung Lervia, and it was a very controversial, very too sexy for television. Wow, nice. And okay, which kind of portfolio that you would like to show us? Well, I've got some old TV commercials that I think that the viewers might like to watch. One in particular, which was a very controversial but a lot of fun, was called Flat Batong, and most Flat Batong, and most Thai people they can't imagine that it was actually created by Falang. So โฆษณาแฟลตปลาทองเขาเป็นคนทำนะคะคนนี้ไม่รู้เกิดทันกันหรือเปล่านะคะหนึ่งก็เกือบจะเกิดไม่ทัน So and then after that I went to work with Grammy and I made some television programs. I made Concert Lim Lok and I made things like Takai Dao. I created the Takai Dao series. And then also I was working on Bap Bird and Boomerang Show. คอนเสิร์ตของไทยซุปเปอร์สตาร์ เขาทำคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดด้วยแล้วก็ยัง Boomerang ด้วยนะ Boomerang ด้วยอ๋ออย่างนี้แสดงว่าต้องแบบคุ้นเคยกับพี่เบิร์ดใช่ไหมคะ Yes, we're good friends. พี่เบิร์ดน่ารักไหมคะ He's terrific. He's a very, very special person, and he deserves all of the respect he has in Thailand because he's a magical person. I love him. Yeah, so, like Thai people, I've come to embrace a lot of things about Thailand and Thai culture that I really like. And so from there, I was able to actually. I had a little interesting story where after I had left the advertising agency and I'd gone from being the hero and then nothing because it was like what we call hero to zero. So no salary, no idea, didn't understand the culture, didn't understand what was going on, how things work. I would go for meetings and interviews. And people were not on time and people were not prepared and I would spend all this time. And one day I got stressed to a point where I collapsed in the street and I woke up in the hospital and I didn't know what was the problem, but I woke up in the recovery room and I hear, Sabai, Sabai. And I'm thinking, I think I have to learn a lesson here. And the lesson, when the doctor came up and he said, have you been given your diagnosis yet? And I said, no, it's all right, I know what it is. I said, oh yes? And he said, how do you know? And I said, the universe told me. And he went, what? And I went, oh, what am I talking about? I'm still flying from being in the hospital and all being very sick, nearly died. So anyway, I wake up to the Sabai Sabai and I learned that I have to eat when I'm hungry, sleep when I'm tired, and don't stress out because this is Thailand and Thailand does not work the same way. Let me translate for a moment. พี่แก้วแปลนิดนึงเดี๋ยวก็จะพูดถึงในเรื่องของชีวิตช่วงแรกๆที่มาอยู่เมืองไทยจากที่เคยอยู่ในระดับสูงสุดนะคะกลับมาเริ่มต้นจากศูนย์จากการที่เคยมีเงินเดือนเยอะๆใช่ไหมคะแล้วก็ความแตกต่างในเรื่องของลักษณะการทำงานสไตล์การทำงานของเมืองไทยนะคะซึ่งเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างบนโต๊ะแต่บางทีคนไทยเราไม่ได้เตรียมหรือไม่ได้ทำอะไรมากมายเขาค่อนข้างสับสนแล้วก็ใช้เวลานานในการปรับตัวมีบางช่วงที่ลำบากมากแล้วก็ป่วยหนักเข้าไปในโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ตอนที่นอนโรงพยาบาลก็ได้ยินเพลงของพี่เบิร์ดมาสบายสบายอะไรเงี้ยค่ะบางทีเขาต้องบอกว่ามันถึงเวลาที่เขาควรจะปรับตัวเองถ้าเขาคิดที่จะมาใช้ชีวิตในเมืองไทยในเมืองที่เขารักเขาต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็การใช้ชีวิตแบบ
ที่เป็นอยู่ในแบบไทยๆของเขาแสดงว่าเป็นคนที่แบบว่า you very have a positive thinking right Well, it learnt me a lesson, and it's because I needed to adapt. If I'm going to live here in Thailand happily, I have to be sabai. And then maybe 6 months later, I'm working with Grammy and I'm working with Bird Tong Chai. So it was a very strange karmic turnaround, you know. And I think that's what Thailand is. It's like an instant karma. And so I think Thailand is very much a reflection of how you are in your life. So if you are happy and you're positive, happy and positive things generally happen to you. If you go about life in Thailand in a negative, aggressive way, then you will have a problem. And so I see some Farangs have terrible problems here, and I wonder why. And I think that's the problem. And other people have a wonderful life and are very happy. ค่ะเขาก็บอกว่าคนเรานะคะถ้าเกิดคิดอะไรที่เป็นบวกนะคะพลังบวกก็จะเข้ามาหาเราแต่ถ้าเกิดคิดอะไรที่เป็นลบสิ่งที่เป็นลบก็จะเข้ามาหาเราด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีชีวิตที่แบบ wonderful life ก็ต้องคิดอะไรที่เป็นบวกนะคะใช่ค่ะพยายามมองหาสิ่งดีๆในบางสิ่งให้พบเพราะว่าทุกๆอย่างที่เราจะสร้างกำลังใจให้กับเราได้ขึ้นอยู่กับการมองสิ่งต่างๆให้เป็นแล้วก็ถูกต้องมองในสิ่งที่ดีงาม attitude หรือว่าความคิดใช่ไหมคะทัศนคติพูดได้นี่นะโอ้ยเราแปลตั้งนานทัศนคติ Talk about you how about life in Thailand you found some Thai girl interesting here Oh Thai women are very special yes I've had I was nearly married but I've had some very special people in my life that still stay to be friends to this day and that's what I like nice. But I'm not married now but I have a lot of friends and I have enjoy my life to share special things with them whether it be creativity Why does everybody just assume that a Falang who's single is Jiao Shu? Because many Farang is just like the dream of Thai girl. We are all the dream of Thai girl. Well, if you turn that around, if you interpret it that way, that we are the dream of Thai girls, then that's very special. Because certainly there is an interpretation of how special Thai girls are. ตอบคำถามก่อนว่าไม่ใช่เจ้าชู้ใช่ไหมคะ No, I'm not จ้าชู้ แต่ว่ายังไม่อยากแต่งงานตอนนี้ No, I think it's important to keep the integrity and keep the you know you don't want to because people get into trouble if they tell lies and they don't remember what lie they told to this person, that person, it turns into a problem. So if you just put wrong li qua, and then that's why I think that I don't have too many problems because I speak straight, and if then I don't have to remember what my lies were. ริชาร์ดก็บอกว่าเขาไม่เจ้าชู้หรอกค่ะแต่ว่าตอนนี้อยากจะมีเพื่อนแล้วก็คบกันไปก่อนและที่สำคัญเขามีความเป็น integrity ก็คือความซื่อสัตย์ความจริงใจแล้วก็เป็นคนพูดตรงนะคะพูดตรงแล้วก็จริงใจกับคนอื่นแล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีเพราะฉะนั้นอยู่เมืองไทยไม่มีปัญหาเลยแต่กลายเป็นว่าชีวิตเขาค่อนข้างมีความสุขแล้วก็สบายใจที่นี่ค่ะเห็นว่ามีผลงานเกี่ยวกับ painting ด้วย Yep. Well, it's funny because body painting is something that everybody loves about my work. It is not my full-time job. It's always only been a hobby. But it's something that when I first came to Thailand and I would talk about body painting and people went, oh, Pat Pong. And I was like, oh, no. It's not like Pat Pong. It's not like Pat Pong. So it was difficult to explain to people what's the difference between what they thought was body painting and what was what I would do. So I would then have to show them my portfolio. In those days, I had a very nice big book and they were like, oh, wow. Body painting in 25 years in Thailand, I've probably done more than 2,000 people in 30 years. But that includes sometimes in a show like a couple of months ago I had to do an event where we had to create 90 zombies. Wow. And I had 14 makeup artists in my team and we spent weeks to prepare it. So zombie. That was, and there's some pictures that you'll see there of some of the zombies. And it was a theme. So it was like a Hawaiian Aloha zombies was the theme. So we had Hawaiian people, we had Hawaiian Aloha Airlines. We had Japanese tourists, we had surfers, and everybody was zombies. So I have some idea because next month in October. So when we Halloween? come to filming, you can Halloween? Can you make two of us to be zombie? Not zombie, like a ghost, beautiful ghost. A beautiful ghost. Sure, that'd be fun. เราชมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเดือนตุลาคมเดี๋ยวเรามาในรูปแบบใหม่ เราจะเป็นผีสาว
แต่ไม่ตัวดำ ได้ไหมคะ Well, I can make you look beautiful and scary at the same time. That's cool. Which is the objective of Halloween. Like a vampire Twilight. I've made lots of vampires. Actually, I've done 5 vampire shows completely, where we've had professional dentists coming in and putting in the fangs, and my makeup and my costume team, and we're building all the looks in the costume. So we have an event that you may see in the pictures, which we call the Vampire Circus, and that was doing a 1970s disco-themed vampire show, and that was pretty wild too. So we had clowns and magicians and like the ringmaster and all sorts of different circus characters as if they were in the disco in the 1970s as vampires. So it's a pretty wild idea, yeah. It's quite lucky for you to do some work like just like the dream work for everyone. It is. ก็เป็นชีวิตที่น่าสนุกนะคะเพราะว่าการทำงานของคุณริชาร์ดเป็นการทำงานแบบครีเอทีฟแล้วก็อาร์ตจริงๆเพราะว่ามีการสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ทำอะไรที่น่าสนใจทำอะไรที่อยากจะทำนะคะใช่ค่ะแล้วก็มีความสุขในงานที่ทำก็คงเป็นชีวิตที่สุดจะ wonderful แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะแล้วยังมีอะไรอีกไหมคะอาหารเกี่ยวกับเรื่องอาหาร Well, interesting. Everyone likes to talk about Thai food. I've actually spent about 30 years studying and practicing nutritional and natural medicine, which is my hobby. And so within that business, I have a partnership in a number of natural medicines and also things like organic oils and teaching a lot of people about diet and nutrition and how to be young and healthy by good food. เขามีหนึ่งในธุรกิจที่ทางคุณริชาร์ดศึกษาอยู่ในเรื่องของอาหารแล้วก็ยาเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็สมุนไพรด้วยเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพน่าสนใจนะคะ Well, it's important to be able to have a wonderful life. You've got to be healthy, and so I'm very jukjik about what I eat. ไม่กินจุกจิกไม่ just a little bit concentrate and beware picky beware คือทานอะไรนี่แบบ No deep fried foods, no processed sugar, no processed oil, no processed salt. And you are what you eat, right? You are what you eat, and it's eating a lot of raw, a lot of fresh, a lot of as much organic food as you possibly can, and I'm great. And so I'm become like an organic food chef, and I make food for a lot of people, and they love my cooking. ค่ะริชาร์ดก็จะเน้นในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็เป็นอาหารที่เป็นออร์แกนิกมีประโยชน์แล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงเพราะเขาก็จะเน้นเสมอว่าในเรื่องของการจะทำให้ชีวิตมีความสุขนั้นที่สำคัญเราก็จะต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยถ้าเกิดชีวิตมีความสุขใช้ชีวิตคุ้มแต่ว่าป่วยก็ไม่มีประโยชน์ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีด้วยแล้วก็ทำจิตใจให้เริงแจ่มใสค่ะก็ต้องขอบคุณคุณริชาร์ดนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Wonderful Life นะคะขอบคุณมากค่ะแต่วันนี้เราก็มีกิฟต์วอลเชอร์นะคะจากบาลานซ์เฮลท์คลับนะคะสุขุมวิท 30/1 นะคะมอบให้ด้วยทดลองใช้สปาแล้วก็ทรีทเมนต์ที่นั่นค่ะ Lovely. Thank you very much. แล้วเราก็ต้องขอบคุณบาลานซ์เฮลท์คลับนะคะที่ให้เกียรติสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะขอบคุณชุดเสื้อผ้าสวยๆนะคะของพวกเราจากทาง Exact แล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้นะคะที่ www.facebook.com/wonderfulthailand ค่ะเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะค่ะหวังว่าวันนี้นะคะท่านผู้ชมคงได้อะไรจากรายการเราไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะทำชีวิตให้เต็มที่มีความสุขแล้วก็คุ้มค่าในรูปแบบของ Wonderful Life ค่ะ